Ang istorya mga pangga mapapadapit ini sa magbata na si Juan tsaka si Maria. Sarong beses da mga pangga ini magbata na ini nagbayli da ini sa baylihan ta fiesta da duman sa barangay ninda diyan sa barangay diyan sa barangay Luluwasan sa Banwang Kambalatan. Pag nagpe-fiesta talaga diyan mga panggaan baylihan diyan laboy kon laboy. Atayo. Ang napaka-porma da pati ni Juan mga tugang. Talagang pormadang-pormada. Nakaano pati, nakabarong ya. Oh. No. Kaya delikado ini si Juan, ta nakasulot pati ning barong mga pangga na bado, delikado pag nagtalikod, baka mahiling ang baak. Tapos ang sayang jowa na si Maria mga pangga, nakakuruko niya sana, naka-casual sana na solo. Ining magbata na ini, kumbaga fresh pa sindang magbata, dahil pa sana nahaloy mga duwang simanahon pa sana sa ilang relasyon. As in, getting to know each other pa sana sinda. Kumbaga, nagkaparalastikan pa sana. Nagkaparalastikan. No. Kan kasagsagan kang barayli, medyo matanga na da mga pangga, madali na mag-open gate. Pag medyo matanga na bagaan baylihan, medyo nagpapatugtog na yung mga lakas tama. Ano kaya? Lakas tama. Ngunyan, kang kinamatanga ay mga pangga, nagpaebada si Juan ki Maria. Sabi ni Juan, ngaya Maria, ibahan mo daw ako madumang kita sa madiklong. No. Ngunyan, si Maria da mga pangga na medyo excited, tat duwang si manahong pasanaan sa indang relasyon mga pangga, gano. Sa boat guide ni Maria garo delikadong maisuko ang bataan ngunya na banggiya. Kaya naglalakaw-lakaw na daso doa mga pangga, pasiring da duman sa madiklom na portion, may dala-dala sa sindang flashlight, flashlight. Sabi pala ni Juan mga pangga, ngaya Maria, palso ka na ang flashlight mo, nangan hindi kita mahiling. Papalso ko na si flashlight. Si Maria, talagang kinukutubana ang kumbaga ang lukso ng dugo ni Maria kunyana, ang alta presyon niya, nag 130 overacting na mga pangga. Halangkaw na. Palso ko daan ni Maria mga pangga. So flashlight, madiklo mo talaga. Nagkakarap-karap na sana. Nahiling daan ni Maria si Juan mga pangga, nagpaparosros na dakan sa iyang kalson. Pigtatanggal na. Itong kalson mga pangga na mainang garter. Si Maria da mga pangga, kan nahiling niya si Juan na medyo pigtanggal na susayang kalson, tuminaraman da si Maria naghapot. Sabi ni Maria, anuhan, Juan? Nagtanggal ka ng kalson? No. Ano ako? Matanggal naman ako. Uminapot pa kung matanggal man da si Maria. Tanahin niya ba nagkatanggal lamang kalson si Juan? Juan, matanggal naman akong kalson. Sabi man da ni Juan mga pangga, ano ka naman Maria? Tanong man matanggal ka? Makasilyas ka man? May kuya pala at may tawag ng kalikasan. Kaya girls, dayan ka mo maging assuming, mga girls. Kumbaga magtada pa maning kadikit na pakipot. Kumbaga ang sasabihin mo, imbes na magapot ka kung matanggal ka naman ng kalson, sabi mo, Juan, borles ka na mag... Juan, garo ka ng kunya, Viva Max, semi-bold. Salamat sa imo, Junior, sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Pagramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?